Kuule, vaata, ma rääksin sulle, et ma tahan osta selle kopa või ekskavaatori, et kui ma seal maal hakkan selle forelli kasvandusega pihta, et noh, seal on vaja kaevandada ja hooldada ja et mõtet on ja kogu aeg mingit masinat rentida on ja. Eks sa pead põhjalikult läbi arvutama, kumb on mõistlikum? Arvutsin juba, osta, kindlasti osta, aga ainult siis, kui me ostame selle masina meie firma nimele. Miks? No vaata, kui me ostame firma nimele, siis me saame käibemaksu tagasi, noh, nagu ameti auto. Ja mul hea sõber, naabrimees Ralf ütleb ka, et noh, põhimõtteliselt Lambo võib ka olla nagu tööauto või nii. Käibemaksu saame tagasi, aga kui hiljem küsima tullakse, mida me siin pagaritöökojas ekskavaatoriga teeme, siis mis sa vastad? No küll ma midagi välja mõtlen, noh. Me teeme siin neid trüflikooke, on ju. Noh, trüfleid on vaja kaevandada, noh. Pea asi, et me saame selle auto odavalt kätte, et noh, me saame käibemaksu tagasi, me saame viiendiku võrra odavamalt selle masina kätte, ega siis käibemaks, see ei ole mingi kulu ju. Ja see on küll õige, nii et puhtalt töösõiduk. No just, noh. Mis te jahuta siin geeniused? Võib-olla isegi käibemaksu kohuslased. Korraga.